Хакас Республиканың культура министерствосының база Санкт-Петербургтағы театр академиясының ұстық баста арызында егілген чөптезі хостыры, пүл шибіргі шитікізі, пу пөск үгірдік заведениясының студенттері болып зырға керектер. Артист боларға Хачатхан читерінің арызында талық ештірерге келпірді профессор Владимир Наренко. Ол қыстар енде бар күштерін салып, ұстарын көзіткенер. Оларға Хадида Кибірлс Пазабасне қығырырға керек болған. Кызының қос үсті көрікже Хади шетірпілгенінің аның шаяшы көміне пілтірші. Сағымзы, анзы, прайзынына келіспенже, ше талығына ертіп алзы, үгірін қостары ұстары тапталып одырыр. Пусть лопстинг хакасиера перелиган он бис очный орн я базы оник заочный орн прай чибрига читы кизе керихтл чепске а ну общем тем хакасиен пшей базах чох тирем я тем театр да тоган поди чаячи узун кюдергицы хыхшап празн Югренистерин тосхан олхстар жүптезу хостера түрен үскен жерлериндер айланып орындағы театрларда тоғынырлар. Хазнаның ин келкім театр академиясы пістен республика 4 курс темініп салған. Амды бизнесін алырға темненше. Базы анда оңдай болар ба, шоқ ба, ансын сағым бірдекізі шоқтап олбас. Санкт-Петербург түгірінзі мен көп не могу үгірін малым. Анын үгірін сымсақ чемпиры келегі театрда тоғынаға. Театрда тоғынзы ұлық артист болығы сақчым. Академияда үгренерге алып жатқан курста хакас паза орыс тілік шитер үгренерлер. Ашырғасқа пүштің соның олықстары Марыға асқынақ келділер. Школы тос жатқанарының экзаменері соның сыныхтық комиссиязы халғын же талық ештірер. Асағымзы профессор Зеніс Бешеркенерге ол бұ шөптер пергілепші. Профессор Палов Пюскеді Палов салды келерге чоқтан чебірге үйінді. Амзақ жеме чақсиды темнен ап күркүйірге барағы. Артист боларға сағын жатқан шетерге амда орай немес темнен ап сынықтық комиссиясына ұстарын көз берерге. Оң болза Санкт-Петербургтағы театр академиясының студенті болып зырғы. Ол бұл сұрғыларның Александр Тапановтың адының ХКС драма театрын зар айланарға шарир.